Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad adalla minkum jibillan katsira. Nggih. Afalam takunu ta'qilun. Hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Islauhal yawma bima kuntum takfurun. Walaqad adalla lan teman-teman nyesatno sapa setan. Nyesatno minkum saking sira kabeh. Walaqad adalla minkum saking sira kabeh utawa saking sebagian sira kabeh. Jibilan kirae kita jibilan nggih. Walaqad adalla minkum jibilan ing pira-pira kelompok. Imam Suyuti milai harokat itu jublan napa? Jublan, jubulan terus napa? Jibilan. Saya mikir ngono malah pusing. Jadi Imam Suyuti dari awal itu rada oportunis. Jadi dia milih qiraah sing dianggap mendukung makna sing beliau pilih. Mane harokate tafsir sampeyan jublan ya. Gak sing tafsir Jalalain. Jublan sing jibilan itu harokat Indonesia ngono. Apa ora harokate? Napa? Double, ya double. Berarti ke sisa sab akhir nih maju. Nah aku sisa mulai cilik. Khalfan apa khalqan? Fa apa kok? Khalfan apa khalqan? Ana sing fa. Wae mau bungkus. Wae mau apa? Fa apa qaf? Wah nyoro minoritas. Wae ku fa. Normalnya bener fa normalnya, tapi mayoritasnya qaf. Normalnya bener Pak. Mbakku sitok tapi mbakku kof tapi ora jelas. Begini tak terangkan, kalau dalam bahasa Arab itu khalfan itu generasi berikutnya. Fa khalafa min ba'dihim khalfu warithul kitaba ya'khuduna 'arada hadzal adna. Sebagian ayat fa khalafa min ba'dihim khalfun adaus salat. Jadi khalfun itu satu komunitas yang mengganti komunitas sebelumnya. Ini jenis apa? Khalfun. Kalau khalfun ya makhluk. Nah kita tidak tahu Imam Suyuti milih khalfan apa milih. Yang jelas jibilan, jubulan maknanya komunitas besar, apa? Komunitas besar. Kita milih apa? Yang jelas pada isane aku. Gue cak fa ya iso, gue cak kof ya iso. Napa? Fa apa kof? Kau ya kau semua ada tuh pemenang pemilu. Khalqan eng makhluk. Utai lafat jublan atau jubulan atau jibilan jamu jabilin kakutin. Fikiratin bidomil ba jublan. Mas mata umumnya wong yang walakot adalah minkum jibilan kasih. Kelompok kasiran kang akeh, setan itu sekunane kuno, itu tukang nyesatno, sing disesatno gak tanggung-tanggung, jumlahnya mayoritas, utawa akeh. Akeh itu maknane ra sithik, tapi ora kudu akeh banget. Wae akeh maknane mboten apa sithik, tapi ora kudu mayoritas. Afalam takunu ta ora ana sira kabeh takiluna iku angen-angen sira kabeh, ada wa tau ing permusuhane setan wa idlalahu lan oleh nyesatno setan. Auma utawa kira angen-angen ing perkara hal kang manggon apa madihim ing wong akeh minal adabi sanging siksa patut minu namung iman sira kabeh. Jadi apa kamu ndak bisa mikir nak setan musuhe kowe utawa kira mikir nak ana setan iku entuk adab. Patut minu namung dadi sebab iman sira kabeh. Wa yuqalu lan den ucapno lagu maring jibilan kasira utawa lahu ailil jibili al kasir fil akhiratin akhirat apa dawuh hadhihi jahannam. Hadi utawi iki jahannam neraka jahannam alati kang kuntum kang ana sira kabeh tu aduna iku den ancamno sira kabeh biha bil jahannam. Islaham mlebu sira kabeh ing jahannam al yauma ing saiki bima sebab perkara kuntum kang ana sira kabeh iku takfuru la iku dadi kafir sira kabeh. Kemubun neraka jahannam mergo kafir.
Mas kafir cara hukumnya pangeran, nek dikafirno wong ora mesti kafir, tenang wae napa. Kafir cara hukumnya pangeran, nek kafirno wong santai wae. Kok Nabi Musa yo dikafirno Firaun, ngene napa? Nabi Musa itu dikafirno Firaun wa fa'alta fa'latakallati fa'alta wa anta minal kafirin. Ini sing ngomong apa? Firaun ngomong ning Musa. Jadi ketika Musa latihan jadi nabi, napa? Latihan jadi nabi itu sing didakwahi sinten? Firaun. Jadi Firaun bi alam nurabbika fina walidau walabista fina min umurika sin. Kowe kok ngaku nabi piye? Dhisik kowe tak urang aku, tak rumat aku. Wa fa'alta fa'alatakallati fa'alta wa anta minal kafirin. Kok kelakuan iki ngono piye? Kowe kafir tenan. Jadi nek darani kafir berarti ke Nabi Musa. Sing kafirno. Aku ora muni ngono. Jadi darani kafir piye? Kok kowe darani goblok mesti tenang ae. Luwih goblok sing darani kowe goblok. Wis ngaji jalalan berang tahun. Piro kowe Mbak Mustafa suwe ngaji. Lali. Woi ngaji pertama Mustafa Berugan berarti sekarang ngarap goblok ngaji jalan. Oh nak 10 tahun bisa. Lebih musa alim mas. Apa ben gak sesek ya sing kawak-kawak dibohong. Ganti sing anyar-anyar. Ya jadi kunane kuno iku wong tuduh menuduh dadi Firaun nuduh Musa ya kafir. Alam nurabbika fina walida wala bitafina min umurika sinin wa fa'alta fa'alatakallati fa'anta wa anta minal kafirin. Maka secara disiplin ulumul Quran itu begini. Rungokno tenan nek ben dadi wong alim. Ketika Quran membahasakan sesuatu itu pakai versi Allah atau pakai versi yang kita pahami? Pertanyaannya adalah ya versi yang kita pahami. Versi yang kita pahami adalah ya versi yang dikehendaki Allah. Tapi versi itu tidak berlaku bagi Allah. Misalnya begini. Orang-orang muttaqin itu siapa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Rungokno tenan awas kena keliru. Nek keliru kafir. Ya aku namanya kafir. Jadi luwih gak jelas. Rungokno ya. Orang muttaqin itu siapa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Orang yang iman dengan sesuatu yang tidak terlihat. Termasuk surga dan neraka. Jadi orang iman itu syaratnya apa? Mengimani surga dan neraka. Yang surga dan neraka itu tidak dilihat manusia, pada dilihat Allah. Ayo jawab. Tidak dilihat manusia, tapi Allah mengistilahkan surga juga ghaib. Berarti ghaib itu Allah membahasakan dengan asumsi yang difahami manusia. Makanya itu jadi perdebatan mufassir. Lalu sampai mana setiap ayat maknanya seperti itu? Aku ora tahu ngaji ulumul Quran terus dinafsiri Quran agak rusak ya. Malaikat hamalatul arsy sendiri itu diistilahkan Allah bukan yusyahidun tapi yu'minun. Alladzina yahmilunal arsya wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi. Padahal dia hamalatul arsy, yang di arsy itu cara zahir ada Allah. Tapi berhubung Allah itu la yakhullu fi makanin, Allah tidak di tempat dan tidak butuh aras, tidak butuh siapa saja karena Allah itu diamru binafsihi. Malaikat yang bawa aras pun itu caranya iman ya kayak kita. Mereka iman karena tasdik, membenarkan. Orang kok terus roh nginceng pangeran ya ora. Makanya ayatnya bukan yusyahidun tapi apa? Yu'min. Jadi imanku mbek malaikat ya padha-padha yu'minun. Cuma kan ora tau demenan, ora tau korupsi, ora tau delok rawan, pokoke saleh lah kene. Bangune ra saleh, kono ora ono banyak. Tapi tetap Allah istilahnya ku yu'minun. Itu ngendikane para ulama karena Allah itu tetap gak tersentuh. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Sehingga malaikat hamalatul arsy saja diistilahkan wa alladzina yahmilunal arsya wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minun. Ora wa yusyahidun apa? Wa yu'minun. Karena gak mungkin malaikat pun melihat Allah itu tidak mungkin karena apa? Allah tetap qiyamuhu binafsi. Saiki wong ora iso ngaji nyongkone iku enak malaikat hamalatul arsy para pangeran terus sampai delok-delokan. Tidak seperti itu. Cuma Allah punya cara untuk memahamkan kita. Saya ulang lagi ya. Cuma Allah punya cara untuk memahamkan kita. Ini Imam Ghazali nak nyontokno itu sederhana. Sapimu lho, sapi itu diakal ora cara kowe. Mboten, jaran ora diakal. Nyatane ora iso sekolah, ora dokter macam-macam.
Tapi kita sebagai manusia karena lebih sempurna punya cara untuk memahamkan dia paham, punya cara untuk menjadikan dia paham. Jadi misalnya jaran mbok pakai sedemikian rupa, mbok tarik kendali kanan dek ning kanan, nak ngiri yo ngiri. Pemenah bebek. Iku wajari tertentu mbok kai kode pecut nganan, nak ngiri yo ngiri. Artinya apa? Kita ini punya cara untuk memahamkan makhluk yang tidak paham. Kalau kita saja bisa memahamkan makhluk yang seharusnya tidak paham, apalagi Allah, maka bisa memahamkan manusia terhadap kalamnya yang sebetulnya qadim. Paham ya? Allah punya cara. Ya sebuah carane ra terus pokoke ngono, nyatane ki paham. Terus iso salat, iso zakat, iso poso, iso munajat, iso nangis. Akhirnya jadi ahlul jannah. Padahal kalamnya Allah itu qadim tidak tersentuh. Padha pikirane manusa iku ora ngarep iso difahami sapi bebek. Tapi yang kamu inginkan mereka paham, dia paham. Ya tentu dengan kapasitasnya masing-masing. Lah padha manusia itu punya kapasitas terbatas, maka yang paham ya hanya yang kadar yang dikehendaki Allah. Allah jenenge wala yuhituna bisyai'im min ilmihi illa bima syaa. Apapun pinternya kita hanya memahami kadar yang diberikan Allah. Kita tidak mungkin ihatah menguasai semua. Paham ya? Sama jaran sak pinter-pinternya hanya punya kadar yang kita ingin paham. Yaitu kena diatur. Tapi hal lainnya kita sudah tidak bisa. Terus warai matematika. Tapi ini pengertian, makanya ngaji be ulama, ngaji kok be mubalagh ya ora sambung. Mubalagh wis kon pidato wae, tapi aja kon ngaji. Gak karu-karuan kon ngaji. Agama kok menurut saya, agama menurut Allah dan Rasul, agama menurut saya. Jadi ini sapa kok agama kok menurut saya. Dia itu apa mewakili pendapat Allah dan sing muni Allah dan Rasul lah iso maca kitab. Terus roe kondi iso maca kitab kok muni menurut Allah dan kapan dia hafal Quran, kapan dia hafal hadis. Dan aku nyual ngono ku ya ujug sejenis ngono, ribet kan. Sing nyual aku wae. Kowe menengahe mergo. Nah terus piye Gus? Ya piye ikhlas wae ngaji, ikhlas selesai. Paham gak sementing ikhlas. Damai. Paham gak sementing apa? Supaya mau Gus bak cerita nak ngene. Artine piye ngono pokoke. Lah timbang ngeklaim paham yo bodoni. Muni ra paham gak ngergani guru diterangno tenan-tenan ora paham. Tapi saya pastikan gitu, dalam ulumul Quran gitu ya, kalau ada orang ngomong, itu binisbat pada mutakalim apa pada mukhotob, tentu itu tidak konsisten, itu dalam semua kesusastraan dunia itu sama. Saya ulang lagi ya, ini ilmu penting dalam ulumul Quran. Kalau orang ngomong, itu nisbatul kalam, mafhum kalam itu ikut mutakalim, ikut mukhotob. Misalnya gini, Ruhin wak melarat, terus karuan melarat. Ngomong ini neng aku kan suka, paling gak dibanding dia nih. Terus arto kula kata, aku mesti iso maknani akeh ya 200.000. Wong melarat iku muni akeh ya 200.000. Terus aku mending nanti aku lagi ra duwe dhuwit. Aku muni ra duwe dhuwit iku cek 2 juta. Waduh Rukin muni Gus bojoku ayu sapa bayangno. Ayu. Ayu cara Rukin. Dadi misale wong Indonesia iku ayu. Duwe wong Uzbekistan sing elek, kelep ta ora kira-kira. Artis Indonesia itu gak seneng dolan Uzbekistan, itu ambek penjaga kebab ya ayu. Lah yen iki omongan iku. Lho tawari ilmu kok dulu tawari. Omong kira tau mikir ngono to. Pancen ora ahli tafsir, mesti ora tau mikir. Omongan iki rilek ae, modho ora paham. Santai. Omongan iku nisbate ning mutakalim apa mukhotob. Mas. Coba tak bayarin lah bener. Entah kalian mau tahu, Hen. Untuk alim, aku udah untuk rukun dengaran. Ya ramah mesti. Lah ya kadang mutakalim, kadang mukhotob. Nah kalau ketika mukhotob maka dianggap biji hati taklim. Memang Allah mengajarkan, tapi bukan Allah ingin itu ditiru. Misalnya begini. Ruang tenan apa nak salah kafir tenan tak salah. Iya kanak budu dawe coba jawab. Dawe Allah, tapi dawe Allah sing diajarkan ke Nabi agar Nabi melafatkan kepada Allah. Bukan Allah melafatkan itu kepada Nabi. Kalau Allah melafatkan itu kepada Nabi berarti apa? Muhammad aku nyembah kue, kacau gak? Kira tahu mikir orang.
Maka semua mufassir sepakat iya karena butuh yukot daru qoblahu kulu. Jadi Allah itu kira-kira ngene. Mat ngucap ngene. Kowe ngucap iya karena butuh. Berarti Kanjeng Nabi mengulang iya karena. Maka iya karena butuh adalah kalamnya Allah yang diajarkan ke Nabi untuk dilafadzkan Nabi. Jelas ya? Saya punya anak namanya Hasan. Terus saya ngajari gini. Hasan, kamu bilang kira-kira gitu. Saya bapakmu. Hasan kamu bilang jenengan bapak kulo. Kan ketika saya mengatakan jenengan itu supaya Hasan ngomong ke saya jenengan bapak saya. Bukan kok saya darani Hasan itu bapak saya. Kan kacau. Jelas ya? Misalnya Mustafa Jenggot itu ngomong Mus bilang jenengan guru kulo. Tapi aku mau dengerin Mustafa. Misalnya. Ya sama lagi ya. Gelem Mus kita timur itu. Aku sing ra gelem. Aku sing ra gelem. Ya gelem kepaksa. Gelem ra gelem wis ditulis ngono. Nak Mustafa murid Gus Wais ditulis ning Lauh Mahfuz. Gelem ra gelem. Mus kowe ngomong jenengan guru kula. Itu maknanya kan kalimat itu dari saya, tapi untuk dilafadzkan Mustafa ke saya. Lah iya karena butuh itu kalimat itu dari Allah diajarkan ke Nabi untuk supaya Nabi melafadzkan itu. Makanya iya karena butuh saya menyembah engkau Allah. Tapi asal mula kalimat itu dari siapa? Allah. Tapi sing lafadzno Kanjeng Nabi untuk angel to ngaji. Lah berarti itu kalam itu nisbatnya mukhatab atau mutakallim? Mukhatab. Jadi ra mesti. Jadi dalam ulumul Quran itu ada sekian kalam yang dinisbatkan ke mutakallim, ada yang dinisbatkan ke mukhatab. Mana ada orang alim? Angel mesti wong alim angel. Atok kula ini murah. Kula bolak-balik dia sampai balik maturun Gus atas ilmunya. Sematur nuwun to ya saya ikhlasno sebeben ngono. Wong dhuwit cara kula wis ora ono gunane ra jelas, penting mlebu swarga lho. Sebaro kaya ikhlas insyaallah fil jannah. Kula sering diprovokasi yang Gus jenengan harusnya minta royalti cangkemmu ki ikhlas mbok latih goblok kamu. Wong ikhlas juga jarane swarga lho. Bocah kok nglatih ki goblok kaya. Wong teneng duwe wis goblok. Pemenang seneng radio, tambah goblok. Kalau warna duwe kok seneng. Nak duwe apa-apa ya, tapi nak seneng kok goblok. Rusak itu. Saya tak baleni malih itu paling sulit dalam ilmu Quran. Jadi apa? Kalam ini nisbatnya ke siapa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Sekarang bagi Allah ada enggak sesuatu yang gaib? Enggak ada kan? La ya'zuhu anhu misqalu dzarrah. Semuanya terlihat oleh Allah. Tapi Allah membahasakan surga dan neraka ghaib, binisbat lil mukhatab. Apa binisbat? Karena mukhatab enggak tahu surga dan neraka sehingga dibahasakan ghaib. Tapi ada hal-hal yang dinisbatkan ke Allah. Ya kita tidak pernah tahu. Ya caranya piye ngaji. Lah saiki wong ora tau ngaji ngene terus pelangkung mulang tafsir terus piye karepe? Ya mau misalnya Ruhin negus kula di duit. Tugale kok ngene lho. Orang tercantik di Afrika iso kok bayang ayu iki sepiro. Kowe delok ora janggal. Ayune nang ndi? Tugale artis Indonesia ayu terus duwe wong mau Uzbek sing njogo kebab ora usah sing artis sing nopo? Tuntas to ora kira-kira. Enggak kira-kira ya tuntas to. Tuntas. Padahal ini berarti ngedune ini penjaga kebab melawan artis. Nah, tapi murah lewe kan tadi. Diarani ayu binisbat ning Indonesia. Ini penting untuk. Maka ketika Bani Israel dipuji Allah wa anni faddaltukum alal alamin alami zamanihi. Manane orang Israel orang terbaik di eranya dan saat baik. Bukan berarti mengalahkan kita sampai sekarang. Sekarang tentu yang baik adalah kita kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas karena semua kalam itu ditahmilkan sesuai eranya. Napa? Sesuai eranya. Paham ya jelas ya. Dan itu susah. Karena tadi ada yang kaitannya mutakallim, mukhatab dan muqtadul hal. Ya kira usah takok carane piye? Carane ngalim. Carane ngalim sregep terus dipilih pangeran. Ya kare-kare ngerayu pangeran iku milih kowe dadi wong alim. Iku mayuridillah bi khairan yufaqihu fiddin. Orang yang Allah menghendaki dia baik pasti ditakdir alim.
Tapi rasa mbok mafhum mukhalafah kalau ora ditakdir baik ora usah ngono. Masalah to wis masalah to. Senengane kok nuduh wong liya ora usah ngono, biasa wae napa? Biasa. Mohon kula terus nang. Islau hal yauma bima kuntum takfurun. Ini yang ngendikan Allah, berarti kafir menurut Allah. Sing ngendikan Allah berarti kafir menurut Allah. Kalau orang itu kafir betul menurut hukum Allah, pasti dia masuk neraka. Tapi kalau kafir menurut subjektivitas masing-masing, maka tidak ada kepastian. Kayak misalnya kelompok tertentu mengkafirkan kelompok tertentu, itu tidak punya akibat apa-apa. Ya. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Al-yawma yang dalam iki dino nakhtimu. Ngelak kita. Ngelak itu apa? Apa kan? Ngunci ya? Cara Jawa ngelak apa? Apa? Bahasa Jawa. Kayak kuna nak mana nih ngelak? Matri. Ya matri ingsun sauning-ning. Pokoknya maknanya itu disegel terus raiso dibuka. Lah nak segel saiki kan logo apa? Plastik. Itu bener-bener segel sing apa? Gak bisa dibuka, dikunci ya, buat dilas. Misalnya bangsa ngene. Al-yauma yang dalam iki dino nakhtimu apa kan? Mengelak ingsun, matri ingsun, nutup ingsun, ala afahi mengatasi cangkem-cangkeme kufar. Ail kufar itu tegese biro-biro wong kafir. Liqaulihim karena pengucapan kufar, wallahi rabbina ma kunna musyrikin. Wallahi demi Allah rabbina do pengiran kita ma kunna ora ana kita musyrikin musyrik kabeh. Jadi wong kafir itu bodoni ora ning dunya tok, ketemu pangeran kowe musyrik, mboten musyrik. Wallahi rabbina ma kunna musyrikin. Dadi bodoni niku sampai ning akhirat. Oh. Keren. Sampai pangeran terus cangkeme dikunci. Sing ngomong fisike apa? Anggota itu. Dadi cangkeme bodoni iku ora ngarepe KPK tok, nganti tok pangeran ngono iki. Napa? Ijek napa? Bodoni. Dadi hebat. Lisan itu prestasine hebat. Dadi nganti ngarepe pangeran iki cek bodoh ini apa wallahi rabbina ma kunna musyrikin. Ya Allah kita cek wani sumpah wallahi ya Allah demi Allah kita tidak musyrik, wallahi kita tidak musyrik. Enak sepengiran duka terus apa al yauma nakhtimu ala afwahihim, terus mulut-mulut kita dikunci waktu kalimu lan matur nak kita waktu kalimu lan ngomong kita matur nak kita apa itihim tangan-tangan kufar wa tasyadulan nyekseni wa arjulum sikil-sikil kufar wa khairu lan yane kabeh nyekseni bima kana wae kanu kang ana sapa ngake yaksibuna tau nglakoni sapa ngake. Kemudian ketika lisan terkunci, yang matur Allah itu tangan pernah dipakai maksiat bilang, kaki pernah dipakai maksiat bilang, dan semua anggota tubuh yang pernah dipakai maksiat juga bilang. Itu napa watu kalimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Fakul udwin mengkoti saben-saben anggota iku yang tiku iku ngucap apa kul udwin bima lan perkara. Saudara kang lumaku apa ma minggu sanging kul udwin. Saudara kang terjadi apa ma minggu sanging kul udwin. Jadi setiap anggota tubuh kita akan melaporkan apa yang pernah kita lakukan. Mulai alat kelamin yang pernah zina, mulai perut yang menampung makanan haram, mulai hati sing penggaweane druwengki gedeng wong Islam. Ati gedeng kiai, gedeng santri, gedeng wong Islam, iku kuwabeh sampeyan dihisab. Wis kuwabeh akan melaporkan apa yang pernah diperbuat. Sinapa fakulu udwin yantiku bima saudara minggu. Walau nasya'u la tamasna ala ainihim. Pinter tenan kan ya. Ini beliau kedua jadi kena khatam. Surat Yasin kan. Berarti kurang jus. Itu nak normal kurang tahun. Orang mati itu berapa? Nah mati ya mati santai orang sangat ini khataman anut takdir no. Walau nasa ulamun ngersakno kita la Thomas kenalik ini bakal menghapus kita ala ini mengatasi meripat kufar la akmainaha tegese mari mawuta kita la akmainaha yaktine mutakno ingsun ha ing ayun tomsan kelawan ngapus meripate utawa kelawan ngusap maksudnya ngapus pemandangane. Jadi kemana pangeran aku mangkel mbek wong kafir zaman ning donya, umpama karep yo sak picekno male ning donya. Tapi Allah duwe adat semua itu diwales ning akhirat. Fastabaku mongko padha apa berdesakan sapa kufar ibtadar. Tegese padha berdesakan sapa kufar asyirata ing dalan menuju dalan atau tegese dalan dahibina halibu dalan kabeh kaadatihim kaya dene adate kufar. Fa ana moko hale kaya apa fakih fayub siruna hale kaya apa iso ningali sapa kufar hina idin nalikane
khina tomasna ala ayunihim ketika matanya sudah saya hapus la yubsiruna tegese ora iso ningali sapa kufar. Walau nasa ulam ngersano ingsun namasahna yektine rubah ingsun ing kufar tak rubah kirodatan hale dadi rubah kethek wa khonazira lan misale dadi celeng au hijarotan to dadi watu. Mergo wong tak gawe aku urip ning bumi ku ora gelem ngakoni aku. Iku mestine ku pantese dadi napa? Kethek utawa celeng utawa benda mati kaya watu. Normale ngono umpama aku kersa. Tapi saking rahmati Allah ya ora digawe ngono, cek dikai kesempatan tobat, dikai kesempatan berpikir secara benar. Asal urung malam yughir, asal urung napa mati. Ala makanati ing atase panggonan domisiline para kufar. Wa fi qiraatin makanati. Maksudnya sebagian nganggo redaksi jamak, sebagian redaksi mufrad. Utai lafat makanah jam'u makanatin jame lafat makanah di makna makanen tegese kan kemana tempat. Ai fi manazilihim tegese ing dalam panggonane kufar. Famastata umum ora kuwasa sapa kufar mudian ing lumaku ing berjalan walarjiun lan ora iso bali sapa kufar. Elam yakdiru tegese ora kuwasa sapa kufar ala dadi ing atase budalan wala majil lan ora ing atase teko. Tetes ngeten nggih kula warai nggih cara berpikir Quran itu begini ya. Quran itu termasuk mengandung ilmu mantek. Ilmu mantek itu ilmu logika. Logika itu nganggo natijah, orang nganggo alat. Kalau balen malih logika itu nganggo natijah, kesimpulan, orang nganggo napa? Alat. Jadi misalnya gini. Akibat utama dari buta itu apa kan? Akibat utama dari buta itu. Misalnya nabrak pagar, napa? Karena dia buta maka kecemplung kali atau nabrak pagar atau kesandung. Karena apa? Buta. Kenapa kok buta? Nabrak pagar karena buta tidak melihat. Lah saiki ana wong waras mripate yo kena ndelok ana pagar ditabrak. Mesti orang bilang bangune picek tapi wong ana pagar kok ditabrak. Nah. Sekarang logikanya gini, rungokno tenan yen sampeyan dadi wong alim. Orang enggak melihat tembok kemudian ditabrak. Itu namanya apa? Buta kan? Saya ulang lagi. Orang tidak melihat tembok kemudian ditabrak namanya apa? Buta. Kenapa kamu katakan buta? Tembok itu begitu jelas bagi yang tahu. Saya ulang lagi, tembok itu fisik yang jelas bagi yang kok ditabrak. Picek-picek ke, barang karuan ketok kok ditabrak. Nah sekarang kebenaran Islam itu barang sing az-zahir. Sekarang Allah itu zat sing lam yalid wa lam yulad. Itu kan sangat jelas. Allah adalah zat sing zahir begitu jelas. Mosok ana makhluk ora ana khaliq. Nah, ketika seseorang tidak tahu barang jelas jenenge apa? Buta. Sehingga Allah mengistilahkan wong kafir ya sumum bukmun umyun. Karena tadi yang tidak melihat tembok dikatakan buta karena tidak melihat barang sing nyata. Tembok ini kan nyata wujud maksudnya. Sama Allah itu nyata apa enggak? Nyata. Lah sing ora melihat Allah juga buta karena sama-sama tidak melihat. Paham ya? Ya seterusnya begitu. Nah sama, sing darani sapi itu makhluk yang nggak bisa memahami. Sing darani kuda adalah makhluk yang nggak bisa memahami. Ketika manusia tidak memahami Allah, ulaika kal an'ami balhum adall. Karena ciri khas hewan tidak memahami. Kalau manusia tidak memahami Tuhannya, berarti sama dengan hewan. Ya gitu. Lah itu jenenge apa? Natijah. Jadi Quran itu tidak ngitung alat, tapi ngitung apa natijah. Karena sama-sama tersimpulkan tidak memahami. Apa? Tidak memahami. Jelas ya? Ya sudah begitu. Itu jenis walau nasa'u itu caranya ngitung ulumul Quran. Nah nanti pada level fikih kegoblokan itu ngukurnya al-aham fal-aham. Al-aham fal-aham misalnya ini gini. Rugen itu seneng ngopi mbek rokok. Saking asiknya ngopi dengan rokok, anaknya lagi andan-andan. Apa nak cara bahasa Indonesia baru latihan apa? Berdiri. Terus dia ini saking asiknya rokokan, anaknya lagi berdiri di baro, enak-enakan nyedot rokok terus guling, nanti bedul. Wong tak bayar maksudnya itu. Terus orang ngomong Rugen itu goblok apa pinter? Ndak jawab. Gak usah sopan ngomong. Orang kan ngomong goblok. Yaitu demi rokok yang makruh saja membiarkan anak jatuh. Sama, agama juga gitu. Demi nafsu yang sesaat sampai kamu membuang atau menerlantarkan kebenaran.
Maka yang dikatakan orang duwe akal itu apa? Meninggalkan al-aham fal-aham. Jadi misalnya harusnya kan fokus kontrol anak sing baru andan, tapi dijak enak-enakan rokok akhirnya jatuh. Sama harusnya kita itu fokus fafirru ilallah, tapi enak-enakan ning dunya, ngerti-ngerti mati. Lah pas mati wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Nek mati rokok ngerti-ngerti anak guling. Kok sih bro? Ditele tak tunggoni mbahmu aja dadi dokter kok. Lah padha bareng kowe mati. Gusti kula teng pundi ning akhirat. Saiki mlebu neraka. Lho Gusti kula udah rencana tobat kok ujug-ujug kok menten neraka. Sekliwat to. Sekliwat wis kadung tiba. Makanya ulumul Quran itu sebetulnya gampang karena Allah itu memahamkan kita itu dengan perangkat yang kita miliki, yaitu al-hawasul khamsu apa indra apa 5. Karena Allah dengan cara itu memahamkan kita. Kayak tadi semua maknawi itu ada padanan jusmani. Saya ulang lagi ya, semua maknawi itu ada padanan jusmani. Nah itu keahliannya Imam Ghazali dalam Ihya itu seperti itu. Sehingga Imam Ghazali itu barang yang susah menurut analisis ulama itu bagi dia gampang saja. Misalnya gini, sama tak beda jawab ben pinter. Kalau ada orang cerita tentang aib kamu, bahwa kamu itu tukang drengki, tukang hasut, provokator, kamu tersinggung nggak? Ada orang menyebutkan aib pada diri kamu. Normalnya orang yang tersinggung. Kata Imam Ghazali, Anda bisa nggak tersinggung dengan cara berpikir begini. Lau akhbaro karo julun bi anna tahta jubbatika hayatan au akroban sing tahuka. Terus atas kuruhu amla. Kalau ada orang memberi kabar kamu bahwa di bawah jubah kamu atau di bawah baju kamu ada ular yang berbisa atau kalajengking yang menggigit yang berbisa. Ada orang ngasih kabar itu, kamu terima kasih apa marah? Terima kasih, karena dingertikan sesuatu yang bahaya pada diri kamu. Nah harusnya ketika ada orang cerita bahwa kamu itu tukang hasut, tukang mengkafirkan orang, tukang provokator, itu kan penyakit yang membahayakan kamu di akhirat. Harusnya dikasih tahu itu senang. Karena hal yang sama kalau fisik, yaitu kalajengking dan ular, kamu senang kalau dikasih tahu. Kenapa kamu ketika dikasih sesuatu yang bahaya bagi akhirat kamu malah tersinggung? Nah itu Imam Ghazali cara ngobati. Paham sih maksud? Jadi kalau ingin maknani jusmani dengan maknawi itu bisa dilihat. Jelas ya? Andai kan orang berpikir gitu kan, alhamdulillah sing ngandani aku hasut, aku drengki, sehingga bisa membenahi diri. Itu sebagaimana ada yang ngandani kita bahwa kita di bawah kita ada kala jengking. Paham ya? Jadi itu. Nah itu kelebihannya Imam Ghazali, karena Allah itu bikin semua alam maknawi itu suruh bayangkan yang jus. Nah, misalnya Allah bayangno widadari ning swarga itu bayangno pesek elek kriting apa ayo. Ayo. Terus kepingine wong lanang sitok ta akeh. Akeh lah ya itu. Karena ya dengan cara itu rogo iso paham gitu loh. Dong ya. Dong ya, paham sofa langsung mulai. Terima kasih. Widadari langsung mulai itu. Ya sudah seperti itu cara. Makanya Nabi itu saking pinternya. Kalau ngandani wong kafir Mekah itu, wong kafir Mekah ora goblok-goblok jenenge jahiliyah. Itu digawe logika sing jusmani. Masyhur kan saya berkali-kali cerita dan ini akan saya ceritakan terus sampai mati. Ketika orang kafir itu kan nyembah banyak Tuhan. Alasannya banyak urusan harus banyak Tuhan. Kemudian Rasulullah ngajak satu Tuhan. Itu pertama orang kafir ya protes. Aja alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. Masa Tuhan satu, urusan banyak kok Tuhan satu tidak cukup. Tuhan harus banyak dong, kan urusan banyak. Tuhan BPKB, Tuhan kredit macet, Tuhan macam-macam lah. Untuk ngurusi macam-macam gitu. Kalau Tuhan satu kan tidak cukup. Kasus kita kan banyak. Nah, aku banyak sekali malah banyak sekali. Bojo ngamuk, kreditor ngamuk, tempat kerja PHK, kantor percaya. Musuh ruwet. Sebelah kiri gue suruh gue nasib nganti mono. Itu diruwat ya cara wong Jogja napa? Cemplung segoro gitu. Tapi cinta senang, nanti keterusan mati kriminal lah. Nah, terus Nabi itu bikin analogi. Analoginya begini, ketika orang kafir Mekah berkeyakinan gitu, Nabi pidato terbuka. Kalian suka enggak punya majikan banyak, yang perintahnya beda-beda, seliranya beda-beda, lalu semuanya ingin kamu layani.
Saya ulang lagi, kalian suka nggak punya majikan banyak yang perintahnya beda-beda, seleranya beda-beda? Wah ya nggak mau, majikan satu aja. Kalau majikan banyak perintahnya beda-beda kita pusing. Akhirnya Tuhan kamu adalah majikan kamu. Dia yang bikin bumi, bikin langit, bikin semua. Kalau Tuhan banyak perintahnya beda-beda, kamu capek. Ya sudah mat Tuhannya satu aja biar gak ribet. Akhirnya mereka ngakui sebaiknya Tuhan itu satu. Kalau Tuhan banyak berarti sama dengan punya majikan banyak dan itu ribet. Disebut dorobawahu matalar rojulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rojulan salamal lirojul hal yastawiyani masalah. Alhamdulillah Allah bikin satu perumpamaan, satu orang yang punya majikan banyak dengan satu orang sing salamal lirojul hanya punya satu majikan. Apa kamu milih mana? Kata orang-orang kafir milih yang punya satu majikan. Terus Nabi ngendikan fawahu sayyidukum wa razikukum wa khaliqukum. Allah itu tuan kamu, majikan kamu, pencipta kamu. Maka satu saja supaya kamu ngitmai enak. Itu namanya apa? Sesuatu yang maknawi dianalogikan dengan suatu keseharian dan itu memudahkan apa? Paham. Paham ya? Terus makanya pertanyaan saya tadi, setiap lafaz Quran itu kita harus mikir dulu ini mutakalim apa mukhatab, apa muqtadal hal. Ya nanti kelihatan sendiri. Ya rasa takut caranya piye ya alim bisa dhewe. Karena alim iku laan mau gampang kan. Pun kula terus nang. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Wa man utai sapa wonge iku nu'ammir, iku maringi umur lebih ingsun. Ngeke umur sing di atas rata-rata. Hu ing man biitolati ajali sebab memperpanjang ajale man. Mesti nunakkisu mongko bakal balen ingsun ing man fi qiraatin bitasdid. Kira kita tasdid nunak kisju. Ya. Nak diwaca tasdid berarti minat tangkisi sangking master tangkis. Ya karuan no. Nakasa yunakisu tangkisan. Tapi nak wiraae nungkisu ya angkasa yungkisu ingkasa. Wis malah bingung kabeh. Apa lagi suwe rapati apa? Yasini bareng-bareng di sana. Sama lah, akhir polisi. Tugale tahlilan. Nak la ilaha illallah cek sing nirokno akeh barang. Wa sallallahu alaihi wasallam makhlukati kas menang kabeh. Barang wis jeng ada dzafirun dzakirun banter kabeh barang. Wi apa ki maca? Allahumma sholli Abdullah. Nah, jalan. Weh kenapa? Al asadi makhlukati kas. Pertama apa urutannya urutan? Oh, pertama apa? Menang padahal kiai lho. Wah, sarafku tahlilan sing banter. Wah, filun mbekmu. Sing nguri ngomong nguri-nguri. Repot. Muga-muga sepuro pengiran. Enak sing haramno. Lah kenapa ora hafal? Menurut saya haram. Politik wis ora sing bener. Ya sing bener ya akeh tapi akeh sing ora bener. Saya itu pernah digugat orang, wong Kemenak. Jadi singkat cerita dulu itu ada ormas tertentu yang kuoso, sing jawab tes wong NU. Gimana niat duhur? Ditulis usolli fardhu dzuri arba'a raka'atin mustaqbil. Salah, niat ada di hati. Suatu saat ormas sing tukang kuoso itu kalah. Pemenangnya sing ormas usolli fardhu dzuri. Bareng tes. Apa niat sholat duhur? Niat ada di hati. Salah, yang benar usolli fardhu. Tak aku, Papa. Sebetulnya secara fikih itu gimana? Saya itu pernah jawab gini, pernah benar, sekarang kok salah. Cara fikih itu piye? Baru saya ini. Aku mendingan aku wong alim iku aja kait-kait ormas kok. Niati wono ning ati, tapi nek dilafatno ya ngene iku. Ya kan pancen ngono, masih cara takrib ya. Niat itu di hati, tapi wa yusannu talaffuz biniat musa'adatan lil qalbi. Niat itu ning ati tapi disunatno dilafatno untuk membantu hati. Mengenai kabeh Nabilah yang ada ya labbaik Allahumma. Tapi sebetulnya itu di hatinya Nabi niat ikhram, tapi supaya lisan membantu hati, maka dilafatkan. Jadi liusa idal lisanu al-qalba, supaya lisanin bantu hati, tapi syarat sahnya tetap di hati, tapi lisan membantu. Makanya
semua ulama punya riwayat talbiyahnya Nabi. Padahal talbiyah itu ya niat ikhram itu talbiyah. Tapi sebetulnya yang dilafatkan itu bukan ikhram, yang di ikhramnya ya niat di hati. Itu yang dijawab tadi. Niat ada di mana? Ya kayak penguasanya sopo. Mana coba Indonesia hukumnya ziarah kubur sunat. Suatu saat penguasanya ganti bid'ah. Serepot nak fikih kena penguasa dia serepot sembahun. Nah sebenarnya takokno pangeran. Nah cara Sidina Ali nang debat sok cocokan dengan ngarepe pangeran. Gue aku bener di. Cara aku lah yang ngono nak wani khilaf iku bayangno ketemu pangeran. Nah jare Sidina Ali, ana awwalu man yajsu baina yaday rahmanil khusuma. Aku pertama ketemu pangeran tak takokno bener kula napa bener musuh kula. Ngono hati-hati ditukaran Sidina Ali dene nantangi ngono. Jadi kalau aku pertama ketemu pangeran tak takon Gusti bener kula napa Mustofa. Jadi gak tertarik Sidina Ali swarga sik ra tertarik. Aku ini bener dia bae musuhku iki. Wis dikonfirmasi sik. Qasabanu hadani khosmani ikhtasamu fi rabbi. Semua manusia nanti berdebat. Pertama ketemu pangeran itu orang nuntut haknya. Jadi sing dimiskinkan karena dibodohi wong. Pertama ketemu pangeran ini Gusti niku sing atuh bangkrutno kula. Itu gimana Gusti? Tekakno sing bangkrutno kowe. Terus nanti keapian dikekno kowe, keelekan dikekno dene. Mulane aja geman dolim nyoro. Mulane nek didolimi wong kula seneng, muga-muga ngirkakno hisabku. Padahal kula wis ganjaran kula kuatah ditambahi dhekne. Lah sing repot nek sing dolimi kula ra ndek keapian waduh. Dijupuk apane seklopoan. Mulane kula niku pengen didolimi wong saleh, ben ana keapiane sing balik ning aku. Didolimi wong sing wis ora duwe keapian bar. Terus mbok jupuk apane kok. Ya lu peluange ya mau elekmu dikekno ndekne kok. Tapi karepku kan yo ora ngono, maksudnya ana surplus ngono, ndekne lah dia kali. Serepet. Ya eling-eling ya. Jadi nanti pertama wong ketemu pangeran niku perdebatan mereka niku fitdam satu masalah darah itu nomor satu. Masyhur itu. Jadi nanti pertama ketemu pangeran qatil itu di enteng-enteng maktul. Jadi orang yang terbunuh secara zalim lu gandeng sama qatil. Hadza alladzi qatalani ini Gusti sing mateni kula secara zulman. Nah kaya kowe misale musuh kowe bangkrut asli buat bodoni wong. Asli. Nah asli ora iso nuntut asli. Tapi nanti bangkrut ngomong, ya Allah, hadzal ladzi afqarani, ini yang bikin saya fikir. Jebule sebagai roh bojomu. Kene bojo engkek ngetekno donya terus piye lha nuntut iki. Mosok hadhi ya Allah allati afqarani mosok. Wah ya repot. Mulane nak sing pemenang nak sing mikir anakmu guling terus tuku sepeda motor, ketularan mobil bangkrut terus piye? Serau sangun terus sepura wae wal yafu wal yas fahu ala tuhibuna ayaghfira wa cara kula ngoten didolimi wong padha Islamis di sepura mawon ribet napa ribet kula lah rencanane ngono ribet terus sepura wae tapi ning akhirat ae kok cocokan ning ngarepe pangeran bos. Masyhur itu kan Ahmad bin Hanbal itu kan pernah didolimi sebanyak itu beliau pas pada kapundhut isyadu anna man dolamani fi afin illa man ahdasa fil islami bid'ah. Saksikan semua yang mendolimi saya saat peristiwa pembuian dibui itu semuanya saya halalkan kecuali orang yang mengadakan bid'ah dalam Islam. Tapi maknanya bid'ah biasa kok debat meneh. Tapi terus ketika ditanya, kenapa engkau bilang begitu? Padahal Ahmad bin Hanbal kaki kanan dan kiri ditarik unta ke arah berlawanan. Terus dipenjara kayak apa susahnya Ahmad bin Hanbal? Tapi dia bilang pian. Terus ketika ditanya, limadza tukhilluhum? Kenapa engkau menghalalkan semua kesalahan mereka? Balagoni, kata Ahmad bin Hanbal, saya dapat riwayat dari Rasulullah. Balagoni itu sampai ke saya satu riwayat. Nanti ketika di mahsyar Allah bikin pengumuman, liyakum al-afun, orang yang pemaaf, liyakum supaya berdiri siapa yang tukang memaafkan umatku. Fala yaqumu illa man afa. Terus kemudian yang berani berdiri adalah orang yang punya prestasi memaafkan saudaranya muslim. Terus Allah membacakan wal yafu wal yasfahu. Ayo saling memaafkan, saling musafahah. Ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum. Apa kalian tidak ingin diampuni Allah? Terus dari Imam Hanbal, saya ingin termasuk orang yang berdiri ketika Allah bikin pengumuman
umatku yang pemaaf silahkan berdiri. Nah itu tidak banyak yang, karena banyaknya orang yang dendam. Apalagi kubu-kubunan itu kan kebanyakan dendam. Nah itu nggak masuk itu, pasti nggak masuk itu yang masing-masing, pasti nggak masuk. Tak jamin nggak masuk. Yang masuk hanya yang melakukan wal ya'fu. Nah terus setelah itu terus Allah ngendikan ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum, dan kamu saling memaafkan maka Allah akan memaafkan. Nanti orang nyaku yang kritik mendek gendut terus sepuro, sepuro. Tapi tidak muni sing rapayu rabi, harus kamu lawan. Itu pelecehan. Itu serap pengecehan, orang pengenyean tapi apa? Pelecehan. Ya jadi tapi aku rencana aku lagi ngoten. Kalau ketemu pengiran pertama, sing tak gugat itu wong ra alim tafsir mulang tafsir. Ora kok perkara apa, ora kok perkara mangkel, ora perkara apa. Itu kalammu ora oleh digo main-main sembrono. Tapi nak terima mulang primbon ta kesolatan ta pokoke sing pokok. Karena kalau Quran tuh mboyo ngregani. Untuk gelar doktor dan profesor ilmu dunia wae butuh sekolah, diuji profesor, ono apa munakosa, ada mosok memahami kalam. Untuk memahami kalam manusia saja orang serepot itu apa? Ini untuk memahami kalam Allah udah sembarangan. Tak protes itu. Muka-muka pengiran ya orang nyepuro, tapi kok sesuai nyepuro ora apa-apa, tapi sementing harus kasih protes aja. Cinta kau jodoh sih ramah malaikat rugen ini jodoh sih. Sembrono. Kowe sing ngaji 10 tahun ini ra buka pengajian tafsir ora tau ngaji kok. Dadi sing tak kon ya ini. Kowe sing ngaji luwih 10 tahun ya. 14 tahun. Kowe sing ngaji 14 tahun ini ra buka apa? Pengajian kok kon ora tau ngaji. Tapi kalau hanya ngutip ayat sing mujma' alaih maknanya boleh. Nah, tapi kalau pengajian umum secara tafsir itu dibutuhkan kriteria. Dulu itu lama itu bukan omongan saya, itu dawuh Nabi man fassarul Qur'ana bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Orang mentafsirkan Quran dengan pendapatnya maka silahkan masuk neraka. Lalu kalau orang itu tidak belajar Quran hadis, enggak belajar riwayat, mau pakai alat apa kalau enggak pendapatnya sendiri? Iya betul. Sampai orang kalau ya kita pakai riwayat karena kita hafal. Coba kalau orang nggak punya apa-apa pakai apa coba? Mesti menurut saya kan. Lah menurut saya bahasa Arabnya biroi itu, paham ya? Kok angel temen orang kok. Tapi kita tidak benci orang itu enggak. Saya tetap hormat, mungkin niatnya baik, kepengen ngembangin Islam enggak apa-apa niatnya. Tapi bu ya tahu diri. Hanya ya sudah kalau enggak ahlinya ya ngutip yang terkait saja. Misalnya sholat ya tentang sholat. Itu saja ngutip yang sudah dikutip ulama, misalnya Fathul Wahab atau Fathul Mu'in, tapi ikut saja, jangan apa? Jangan menafsiri. Menafsiri menurut saya agama itu bebas. Karena Allah ngendikan la ikraha fiddin, enggak ada paksaan dalam agama. Karena agama bebas. Ya goblok le dul. Wong terusane ayat ngene, la ikraha fiddin qad tabayyana rusdu minal agama itu tidak ada paksaan. Mergo barang bener mek salah itu jelas. Jadi gak perlu kamu maksa orang 1 tambah 1 2 anggere wong waras umuni 2. Jadi maknane la ikraha itu karena barang itu wis karuan. Misalnya baju saya ini apa? Putih kan? Perlu nggak saya maksa orang lain supaya mengatakan putih? Nggak perlu, karena orang waras pasti bilang putih. Jadi maksudnya la ikraha itu karena begitu jelasnya kebenaran sehingga tidak butuh pemaksaan. Orang kok malah bebas itu ora butuh kok goblok. Paham ya? Wong terusane ayat itu qad tabayyana rusdu. Jadi untuk mengatakan peci saya ini hitam itu butuh maksa apa butuh waras? Paham ya? Untuk mengatakan baju saya ini putih butuh maksa apa butuh waras? Maka saya tidak perlu maksa orang untuk mengatakan baju saya ini putih. Mergo qad tabayyana rusdu minal ghayy. Orang kok gak ada pemaksaan terus orang bebas beragama. Lah gunane apa ana rasul nak wong cek bebas? Terus kan mulang apa? Dadi rasul kok mikrot mudun bebas. Ayo ora usah rasul nak ngono ku kan iso. Lah kok entuk apa kan kok lagi tuh? Bebas. Carane kawin piye? Bebas. Carane kaji piye? Bebas. Bocah orang karu-karu. Bingung ngadepi gue bareng wis roe betul. Lah yo nak ngaji sing gak tau wong mufasir kok apale la ikraha fiddin terus waqaf. Bare
Boleh terus, tunggu isin bisa ngapal-apal Quran ya. Terus aneh apal ya la ikroha fitin qad tabayyana rusdu minal ghayy. Qad tabayyana banget jelas ya. Qad itu banget sesungguhnya cara bahasa Indonesia. Sak temene sungguh sangat jelas mana yang benar, mana yang salah. Berhubung begitu tidak perlu pemak. Jadi kira perlu musa tagak, wah darah ini geni panas, nah orang tak bacok. Lalu saya buat paksa darah ini panas le, pak pakai aneh-aneh, musa geni darahnya anyep. Musa aneh-aneh. Yo ngapal Quran sen ada di mufasir, nara mufasir yo ngulang primbon atau ngulang musola, atau ringkasan. Waman te sapa wong iku mu'ammirhu iku apa mongkol manane wae maringi umur panjang ingsun wa ing man bi lati ajali kelawan apa mongkol manane nambahi utawa memperpanjang ajal man wong sing tak takdir umure panjang nganti ngliwati batas normal iku akeh-akeh ya nunakis fil khalqi mongko mali ingsun ing man fil khalqi ing dalam bentuk awal kejadian utawa ing dalam sistem pertahanan tubuhe khalqihi tegese sistem penciptaan ini jale fayakunu mongko ana sapa wong badha kuwati sause kuwate wong wasyababi lan nome wong ana iku dhaifan ku apes wa haruman lan pikun utawa lalinan ya umume ngono kan umume kan misale wong cilik nah itu balik kaya cah cilik ke cilik ku kono apa-apa ya lalinan di dolanan lali kok njaba bar dolanan asik bar barange ditinggal kok S2 kok ya ngono ya lalinan kaya cah cilik yes. Tapi bisa dilawan itu umumnya gitu. Tapi ada resep beberapa dari Rasulullah itu tidak akan terjadi bagi para nabi, para ulama, para orang yang berbuat baik. Makanya saya tadi umumnya. Jadi Allah itu bukan kok semua orang akan mengalami itu enggak apa? Karena Allah tidak mengancam semua orang apa? Bisa saja orang yang mu'amiru itu potensinya nunakisu fil khalaq, tidak semuanya. Itu masyhur dalam ulumul Quran. Jadi kalau Allah ngendikan itu tetap Allah punya hak yaf'alu ma yasha dan punya hak yahkumu ma yurid. Jadi artinya ya yahkumu ma yasha dan bisa yahkumu ma yurid. Pokoknya sama-sama bisa. Sehingga ada kaidah kalau ilmu sosial itu seringnya itu lil ghalaba, umumnya seperti itu. Kalau orang sangat tua banget itu biasanya seperti ini. Tapi misalnya banyak sahabat kayak Anas itu umurnya kila jawazal mi'ah tapi ya tetap punya ingatan luar biasa. Guru saya Mbah Maimun itu sampai 91 ingatannya pancet, penglihatannya ya pancet ya bagus semua ingatannya. Jadi ya banyak juga. Makanya yang seperti ini itu lil ghalaba umumnya apa? Umumnya karena makanya Nabi pernah ngendikan siapa yang baca Quran gini-gini. Kalau waca ya supaya jelas bahwa yang saya katakan itu benar. Wa adza fi ghairil anbiya wa ammahum fala ya'tarihim ad-du'fu fil aqli wal badan wa in tala umruhum jiddan. Kita tahu misalnya Nabi Nuh umurnya 950 tahun lebih. Tapi terus diantara solusinya apa? Isti'adzah minar raddi li ardalil umur. Ta'lim li ummati. Wa yulhaqu bil anbiya al ulama al amilun. Yang mirip seperti Nabi banyak ulama yang al-amilun sing lakoni ilmu ni fala yarumun mereka tidak akan bikun walayat afun tidak akan lemah bitulil umri bahkan bal yakununa ala ahsani makanu alaih bahkan tambah sepuh tambah kuat kan banyak ulama tambah sepuh ingatannya tambah kuat karyanya tambah bagus paham ya dijelas ya terus itu wala bahwa umumnya apa umumnya wong Mbah Mun tuh ngarang kitab saksinya itu jok sepuh itu sering kalau ketemu saya ngarang kitab itu langsung nimplak langsung beliau ngendikan ditulis sambil ngendikan itu semuanya ilmiah padahal ya sudah sebelum wafat itu beberapa kali saya ditimbali itu masih ngarang imla itu beliau ngendikan terus saya nulis beliau juga nulis nanti dicocokkan aku ejek nom bikun tapi enak orang bikun Gus ora iso malah benar-benar sembrono ngono ku aku cek khusnudon paling tawadu asline iso tapi mune ora iso saking apiane kula ngono ku tak anggap apa kok kangkang sing ngaji ning kene tak anggap tawadu asline iso cuma ibu-ibu ngaji asline mulang ya iso cuma ora bener maksudnya iso mulange tapi bener ya pah-pah tok ngrameni tok ya
saya ulang lagi ini jelas tapi wayul haqu bil anbiya al ulama al amilun. Ini dalam tafsir Sawi. Tafsir Sawi itu sarahnya tafsir Jalalain apa? Sarahnya tafsir Jalalain. Cara kula nggih setuju. Kula bapak kula nggih wonten bapak kula nggih termasuk sepuh. Badhe kabudut nggih mbah kula nganti sepuh. Mbah kula badhe kabudut ijek sering maca Quran. Bapak kula nggih khatamun nggih ijek eling. Terakhir ngendikan wis ora usah sangisi aku husnul khotimah terus baca doa Quran terus kabudut. Ya rila. Nah bangun mau kabudut sebelum ke Mekah ya berdoa saya doakan mati di Muharram hari Selasa itu kayak milih dino. Akhirnya milih di baro pangeran. Gak penting cara pangeran wis. Tapi kayak Joni Ruwali malang lama biasa wae. Orang-orang gitu itu betul. Bapak saya wafat itu Rejab Jumadil Akhir itu ke Jogja minta saya boyong. Padahal bapak sehat. Bapak sendiri yang kesini. Saya kan masih merantau di Jogja. Dipamitkan saya supaya boyong. Saya ya nggak ngira terus beliau wafat. Makanya wasiat beliau itu kaulan wahidan ke saya karena saya disuruh boyong. Boyong mungkin bapak. Tak pikir ya nggak sekarang gitu, tapi ya terus wafat. Nah matimu kan suka ono janjian. Mati bojomu lho ora roh. Mati ra tertib gitu. Sekarang catatane utang ya. Ya Allah, tapi tenang ya. Rahmat Allah tetap cukup untuk menyelamatkan Anda. Jadi ini warahmati wasiat. Pokoknya stoke rahmati Allah tetap cukup. Tenang ya Kang, santai wis tetap cukup. Sak beling-belinge wong gede rahmate pengen. Kan semua dungane digebut ya Allah. Ya, aku sering marah itu Allahumma maghfiratuka awsa'u wa rahmatuka arja indana min amalina. Ya Allah, rahmatmu lebih luas ketimbang amalku dan wa maghfirah engkau lebih saya harapkan dibanding amalku. Jadi gampangannya pun Gusti kula pas-pasan lah, tapi rahmatnya jenengan mboten ngarah pas-pasan. Isi kuwi gebut ya. Nak mandi ya, akeh mandi ini insyaallah akeh mandi ini. Kalau dene pengiran nyiksa kowe alasane opo? Ning dunya wis ruwet ngene iku. Wis kamtolo pengiran Rahman Rahim. Wong hadis-hadis kutsi kok aku naroh kawulaku rambut wis putih aku nyiksa isin wong wis putih. Naroh kawulaku fikir aku nyiksa isin ning dunya wis lara. Wis wae pengiran wapian tenan. Cuma ngajar kowe maksudnya pengiran. Ada pengiran wis dos wae. Semoga warahmati wasiat kullase. Fil khalqi ay khalqihi fayakun mungkono sapa wong badha kuwati sause kuwate wong wasababi lan wong ana iku dhaifan dadi apes wae ruman nanti dipikun. Ya tapi saya ulang lagi ya, iku umumnya ya banyak orang yang tidak ngalami seperti itu. Afala yaqiluna ana ora gelem mangan sapa wong akeh anal qadira. Saat ini buat sing kuasa ala dalika ing atase mengkono-kono kabeh al-ma'lum kang den kinawuri ing dalem sandinge kabeh qadirun sidat sing kuasa ala al-ba'si ing atase nangekno sangka kubur. Fa yu'minu namung iman sapa wong akeh fi firatin bitta. Wa bitta manane afala ta kilu. Nah kira kita napa? Ya, aman nu amru fi afala ya kilun ya. Wa fi firatin bitta. Ta manane apa afala ta kilu. Nang bitta sing mbok tak iku fae ora maksudnya ngono sembrono iku. Wa ma'alam nantan orang ulang ingsun ku ing Muhammad utawa ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora tak ulang asyira ing syair. Nabi ora tau latihan syair. Utawi dawuh iki radun niku nolak likoli maring pengucape wong kafir innama atabi minal Qur'an syair. Innama satan perkara atakan nekakno sapa Muhammad fi imam minal Qur'an sing Qur'an iku syairun syair. Jadi kanjeng Nabi itu kan ngendikan Qur'an. Nah Qur'an itu bernot juga enak. Lha iku mbek wong Mekah dituduh napa sih? Syair itu sama sekali enggak syair. Wa ma allamnahus syair. Wama yang bagilan ora layak apa syair ayat sebelum tegese ora dadi gampang apa syair lagu maring Nabi. Utawa wama yang bagilan ora layak sapa Nabi lagu kedue syair sami ini. Pasti domir ngoten niku mboten mengikat, mbok manani wama yang bagilan ora pantes sapa Nabi lagu krana syair utawa wama yang bagi ora pantes sapa syair lagu kedue Nabi ini sami diwala-wali sami. Wa ad-dhamir fit dhamir. Faman lam ya'rifid dhamir falaysa lahu dhamir. Dadi dhamir ning ati sing ora dhamir hati-hati manis. Lan kula balik cerita Mbah Karim gurune Mbah Mun nang mana bawa te mengkono kula gede mengkono wabilan kelan mengkono. Dadi ngenakno santrine. Sampeyan nak ngorek ra iso ya. Wadali kate mengkono-mengkono kuwi lha gede mengkono wabi mengkono. Agar ditakoki dari ad-dhamir beda. Dhamir ning ati. Angger gak duwe ati ya ora duwe gak ro dhamir.
gak hati-hati. Nah Mbah Zubair ape Mbah Mun semua merujuk nonton dadi 17 ning di lahu. Oke milih ndi? Milih sing jelas atau sing jelas? Jangan-jangan kira iso mergo anut madzhab Mbah Karim, apa ora iso asli. Mulane kula bolak-balik cerita, jadi teng kitab-kitab ageng ono anekdot wae. Jadi ada orang Syiah debat sama orang Sunni, Ali dan Abu Bakar itu hebat mana? Iku kan sama-sama ekstrim, Sunni sama apa? Syiah. Terus ono ulama itu dake itu ya beling tapi pinter, atau pinter tapi beling jenenge dake cara Jawa. Lalu menurut jenengan siapa? Dijawab mangkanat bintuhu tahtahu. Orang yang putrinya ada di bawahnya. Pikirannya wong Syiah itu Ali, mergo putrine Nabi ada di bawah Ali. Wong Arab nak darani bojo iku tahta apa? Wong Syiah keplok-keplok hure jagoku menang. Mergo man iku wong kanat kang ana sapa bintu putrane Nabi ku tahtahu ana ing kekuasaane man. Berarti sapa? Ali. Mergo Ali duwe Fatimah. Sing ahli sunnah ya keplok-keplok hure menang Abu Bakar. Mergo namanane man iku wong kanat kang ana apa bintu anak iman itu tak tahu ngisore Nabi sapa? Aisyah. Lah ya orang yang putrinya di bawah Nabi sapa? Aisyah. Berarti sing menang sapa? Abu Bakar. Di situ oleh mana nih orang yang putrinya Nabi di bawahnya berarti Ali. Padha keploe lah. Sing jawab semula. Sing jawab semula. Mereka mau ad-dhamir Rafa mangkanat bintu tahta. Ya apa? Mangkanat bintu tahta. Rujuke mbok. Nak sing pro ali man iku wong kanat kang ana sapa bintu putrane Kanjeng Nabi, putrine Kanjeng Nabi tahtahu ana ing ngisore man sapa? Ali. Nak sing sunni man iku wong kanat kang ana sapa bintu anake man iku tahtahu ngisore Nabi sapa? Abu Bakar, mergo Aisyah. Waktu keploe terus mulai bar semua domir, domir. Ya soal ngono lan bagilah pokoknya Nabi ku ora pantes iso siir, utawa siir ora pantes kanggo Kanjeng. Pokoknya manane Nabi ku ora tukang siir. Angel temen ngaji beku ya angel nerangno sapa ya amit-amit tenan. Jadi cobane wong alim di murid ra paham. Tapi ke murid paham terus ngelamak ya coba. Satu ora paham cara aku semua. Nah, aku yakin sampeyan ra paham gue botok. Asline paham aku yakin. Tadi mungkin. Terus Radun di kalim ini. Mereka orang. Wa ma bagi terus indua ya. Indua ila dzikrun. Indua ora ana utawi apa sing digawa Kanjeng Nabi. Lesa tegese ora ana sapa apa Allah di perkara atakan teko sapa Muhammad bi iklan mah ora ana iku ila dzikrun kecuali peringatan. Idhatun tese nasihat. Enggak ada yang dibawa Nabi kecuali hanya berupa nasihat. Mana ora syair, memang Quran bener-bener nasihat. Wa Quran lan Quran mubinun kang jelas. Mubinun tegese kang jelas nolil ahkam maring perkara hukum wa wali lan ahkam. Liung dira. Kira iki to napa liung dira napa liung dira? Kulo nu kakean maca sabah malah kadang lali kira asing kita. Liung dira. Apa kan kena yasinan? Wa ma yang bagilah in wa ila dzikru wa Qur'anum liung dira ta liung dira. Liung dira supaya ngekei peringatan apa Quran utawa ngekei peringatan sapa Kanjeng Nabi biya iklan ya wa ta'ilan tak. Ngekei peringatan bihi iklan Quran. Berarti liung dira supaya ngekei peringatan sapa Rasulullah bihi kelawan Quran. Nak liung dira supaya ngekei peringatan sira Muhammad bihi kelawan Quran. Ya, dadi nak liung dira berarti lil khitab. Nak iya berarti mudzakkar napa? Tapi dhamire padha-padha Kanjeng Nabi. Kowe ngekeki peringatan man ing wong kana kang ana sapa man khayyan iku urip. Maksudnya urip iku iso mikir mau. Nak hase wong urip iku roh, hase wong mati gak roh. Berarti wong sing ora kebenaran hakikate mati. Nah sing ora kebenaran hakikate urip wis do pinter ngono. Ya hase wong urip iku roh, hase wong mati ora roh. Lah wong kafir ora roh kebenaran berarti mati. Mulane kadang wong kafir diislamno pangeran wal mauta, wong mati, tapi hasil urip roh, wong Islam roh kebenaran, berarti wong Islam urip. Lah sing oleh sing gelem nampa peringatan iku sing urip. Iku jeneng liung dzira mangkana hayyan. Manane hayyan iku urip. Manane urip iku yakin lu tegese iso angen-angen sapa man
maing perkara yukhatabu kang den khitabu sapa wong bi iklan ma la wa hum uta mangkana hayyan iku almu minu wa yahiqqa lan dadi nyata apa alqaulu titah adab bil adabi lan siksa alal kafirin mergo wa hum de al kafirun kal mayitin kaya dene wong mati mergo ora kenal pangerane mergo wau khase wong urip roh arep khase wong mati roh lah saiki nak ra roh langit bumi wae diarani mati apa meneh ra roh pangeran zat sing super penting malah buyute mati la wahum te al kafirun kal mayitin wa dene wong mati manane layak kiluna tegese ra iso angen-angen utawa ra roh sapa al kafirun maing perkara yu khotabuna kang den kitabe sapa kafirun di lan